Sere na Viti FM Suru na Belo, da vakavinavinaka vakalevu na veitokoni vinaka nei Total Energies Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Vei kemuni na sema tiko mai na Viti FM 92.2 FM, tovolea mo na sema tiko ena rua na platform qo, na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Sega wale ga ni da veirogoci domo, eda sa veiraici tale tiko ga na matanavotu ena Viti FM Facebook Live. Ni ko sa sema mai na Viti FM Facebook Live se Viti FM YouTube channel, qai biuta toka mai kina nomu keresere ena yakavi nikua. Biuta toka mai nomu keresere me na rawa ni ko na nanumi ena yakavi edai ena sere vakarautaki mai na aua ni veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Total Energies Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Ni bula vinaka na draiva ni lori kece sara, o ni sema tiko mai na yakavi nikua, na draiva ni minibus, o ni veiqaravi tiko na Suva Nausori corridor. Bula vinaka Karua TJ, ena loma ni minibus na LM49, kei kemuni kece sara na draiva ni minibus ka veiqaravi tiko na Suva Nausori corridor. Ni sa bula vinaka. Au kere lele. 24/7 neimami cakacaka, na veivakaleleci e veiyasana. Vica na vanua keitou qarava, draki vinaka se mani cagilaba. Na qara lele na sega ni suka, mo ni qaravi ga na lewe ni vanua. Na vaqara lele mai mo vaqara, iri mai mo na vukei ni na na. Veivakaleleci e savasava, na wekaqu daru lele vata ga. Vica na vanua ratou qarava, sa i Kukuqovi vata kei Namata. Ni sa bula, ni bula vinaka, bula vinaka Kitione Finau. Bula vinaka Karua. Sa vakanuinui vinaka tu yani na vanua cava ga o sarasara tiko mai kina qori. Bula vinaka. Meli na yaca levu, bula vinaka Roko Vio Qalica, Samuela Taletawa, Simeone Banove, bula, bula vinaka, Ruba Soro Naivalu, kei Takson Mate. Tukson se Takson Mate, bula vinaka. Na vaqara lele mai mo vaqara, iri mai mo na vukei ni na na. Veivakaleleci e savasava, na wekaqu daru lele vata ga. Ke o qiri suka mai ko na rogoci, so voli gunu mada ga ena bogi. Voli yaqona se o vaqaqara voli, na kisi nai me na isu na vuka bogi. Na vaqara lele mai mo vaqara, iri mai mo na vukei ni na na. Veivakaleleci e savasava, na wekaqu daru lele vata ga. Veivakaleleci e savasava, na wekaqu daru lele vata ga. Na wekaqu daru lele vata ga. Vinaka na italanoa ni kere lele ena iwase ni gauna ni veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. All right, healthy people. Scoop and pour. Scoop and pour. Again now. Scoop and pour. Stir it round and round. That's right. Round and round. One more time. Round and round. Oti ga e vica na itukutuku ni veivoli oqo, qai tomani tale na nomuni nanumi ena sere Viti FM, Suru na Belo. Ena veitokoni vinaka nei Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. FMF Full Cream Instant Milk Powder. Ooh la la. Narhari Media Sales. Na vakabula ilavo levu qai totoka na veiqaravi mai vei ira na liga ni veiqaravi. Quality brands me vaka na Panasonic, Model, Aiwa, Kenwood, Baumedi kei na Fiesta. Ni vuqa na ivotavota vinaka, volivoli cakavata mai na Cook Hobs kei na Range Hood. Ka na vakaicavacava ga, cava na ika31 ni Julai. Siko yani nikua na veisitoa nei Narhari e Suva, Nakasi, Nausori, Nadi, Lautoka, Ba, Labasa kei Savusavu. Narhari, quality solutions for your every room. O sa vakarau? Vodafone 30th biggest birthday. Mai marautaka vata kei Vodafone na Vodafone Music Fest ena Albert Park e Suva. Mai na Vakarauwai ni macawa oqo ena 12 na kaloko kei na veimama na 7 ena bogi. Qai sega ni saumi na icurucuru. Makataka ena nomu ivola ni vula mo na kakua ni ko na calata e vuqa na veivakamarautaki mai vei ira na daunivucu rogo ena noda vanua. Vodafone Music Fest, mo kua ni calata, e veitokoni kina na Viti FM. Tamani, sa rawa na bana ni soqo mataka se warai? Io, rua na bana sa set tu. Sa qai vo ga qo na silinda me tawa mai. Tavale, nanuma sara tiko me kau ga mai na Blue Gas. Baleta? Oso, iko se warai ni kila tiko ga na Blue Gas e bula balavu qai sau vinaka. E karakarawa vinaka na kena yameyame ka butu vinaka na kakana. Blue Gas, na yaca liutaki me qaravi kina na nomudou soqo, na vakasaqai vale se vale ni cakacaka. Blue Gas, your trusted gas provider in Fiji. Vinaka, tomani ka vakuri tiko nomuni nanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo. Ena veitokoni vinaka nei Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Bula vinaka tale Karua Kitione Finau. Na vanua cava ga o sema tiko mai kina Karua ena yakavi vinaka nikua, sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka. Meli na yaca levu, vakabula tiko i Brisbane, Meli na yaca levu, Ronuni, o Litia, o Ethelyn kei Meli Junior. Au na vakabula tale tu ga ki na loma ni taxi qo na LT7630, Roko Vio Qalica. Drau bula vinaka Ova, vakanuinui vinaka, vinaka vakalevu na veiqaravi tiko vei ira na lewe ni vanua ena loma ni koro turaga levu e Suva, Roko Vio Qalica, ena loma ni taxi na LT7630. Samuela Taletawa, ara na yadra e Lautoka ga qo, totoka na veiqaravi kei na sere, me qai nanumi mai vei Misi Va, o Ju kei ira kece sara na lewe ni koro mai Malake, Rakiraki, na loma ni yasana vakaUraura. Bula vinaka Saimone Banuve, bula vinaka, qo ga ena Nadera Kidney Center, Ruba, Soro na ivalu. Kerea tiko na sere ka tarava vakarautaki me qai nanumi kina vei iratou na gang e Riverside e Nabuni. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka levu na yaua ka sauma tiko vei kedaru o Total Energy Service Station. Official energy partner of the Fijian Drua, qo nomuni itokani Mike Radua. Kerekere qai share-taka na video qo. Share-taka yani na video vei ira na nomu friends. Cheerio, cheerio, baby. Don't you know I'm in love with you? If you don't believe it's true, what else is there for me to do? Look how long I've been waiting for you to come running. And now that we are together, please make all my joys come over. So cheerio, cheerio, baby. Can you see I'm in love with you? If you don't believe I do, then why don't you try me? I will never let you down. I will never make you wear no frown. If you say that you love me madly, well, babe, I'll accept you gladly. Oh, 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 Cheerio, cheerio, baby. Don't you see I'm in love with you? If you don't believe I do, then why don't Say that you love me madly. Well, babe, I'll accept you gladly. Vinaka na iwase ni gauna ni veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo, ena veitokoni vinaka ni Total Energies Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. You can bake it when you want, you can eat it when you want. Baker's Fresh will show you the way. Oti ga e vica na itukutuku ni veivoli oqo. Da sa na rogoca tiko yani na iotioti ni wasewase ni nomuni nanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo. Ni bera ni da yacova yani na 5 na aua ni tuva sere ena digidigi na Baker's Fresh rich chocolate, luscious lemon, moist vanilla and chocolate lava cake mix packs. And you can bake it when you want to. Baker's Fresh. Love the taste. Gadreva beka mo tauri ilavo vakadinau, qai sega na vanua o gole kina, se lailai beka na vanua o rawa ni sikova ena vuku ni nomu vukei? Tabana vou ni Credit Corporation e Labasa sa tiko ena Damodar City. Vukei ena vuku ni nomu bisinisi, motoka se cava ga, keitou sa tu vakarau. Sikova na neitou tabana vou ena Damodar City e Labasa, se email ena talktous@creditcorp.com.fj. Credit Corporation, funding futures. Fiji Link sale is now on. Vuka e Nadi ki Suva ena 85 na dola ena dua na vuka. Se Nadi ki Labasa mai na 105 na dola ena dua na vuka. Sarava na Parataiso Vuni kei Savusavu ena 195 na dola dua na vuka. Ka vakadinadinataka na lutu sobu ki Labasa, Taveuni, Kadavu kei Rotuma. Kusa ni vakaicavacava ga ena ika31 ni Julai. Qiri ena 9103599 se 7764444 se book ena Ni sa bula vinaka tale ga na marama Tina. O ni sarasara tiko ga mai na nomuni talevoni. Ka yavavala tiko beka i valenikuro ena kena vakabutari na ivakayakavi. Ni sa bula vinaka. Oka ena veisisivi ka kalougata ena dua vei iratou na 30 na 5G smart device hampers totoka. Ka tiko kina e dua na 5G router, S24 Ultra, Samsung Tablet A9 Plus, Samsung Buds 2 Pro, kei na Samsung Watch 6. 30 na hampers e vakarautaki ka lewe lima ena qaqa ena veimacawa me ono na macawa. Kena ikuri, e rawa ni o qaqa ena 1000 na dola ena nomu M-PAiSA Mastercard e veimacawa. Duavata sara ena marau vei Vodafone kei Samsung. Vodafone, together we can. Tiko na veika e lavaki. Ni sa bula vinaka tale, tomani ka vakuri tiko na nomuni nanumi ena sere. Bula vinaka Samuela Taletawa, ara na yadra e Lautoka ga qo, totoka na veiqaravi ena sere qori me qai nanumi kina o Misi Va, o Ju kei ira kece sara na lewe ni koro o Malake. Loma ni yasana vakauraga o Ra. Bula vinaka Simoni Banuve, sema tiko mai na Nadera Kidney Center, Ruba, Soro, Naivalu. Bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai vei iratou na gang mai na Riverside ena bogi. Taksen Mate, bula vinaka, e Mori Ralisa, ni bula vinaka, qo ga Edmonton, Alberta, mai Canada, vakarorogo sara tiko yani, ni sa bogi tu eke. Bula vinaka Joe Kiolili, bula mai ka vakabula tiko yani qo i vale, Borolami, vakanuinui vinaka vei Simoni Banuve. Bula vinaka, qo ga na Nadera Kidney Center, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei Kurumaira Tima, e Velovelo mai Lautoka. Nanumi tiko yani o Ratu, o Beno, Buno, Wai, sa vakabibi vei rau na buli roti tiko ena gauna qo. Laisia na tiko i Suva, bula vinaka tau, sema tiko yani qo ena yatu Lau, e Maloku, Moala, mai na yatu Lau. Bula vinaka tale Roko Vio Qalica, ova ena loma ni taxi na LT7630. Vakacacawiriwiri tiko na loma ni koro turaga levu i Suva na nodra qaravi tiko na lewe ni vanua. Ni sa bula ena loma ni veivalenikuro kece, ni sa bula vinaka na marama Tina. Nuitaki ni daumaka tiko na vakabauta ivakayakavi ena yakavi edai. Ni bula ragone, suka yani na vuli, nuitaki ni ko na marautaka na dua tale na siga ni vuli nikua. Vinaka, sa cava tale eke na Viti FM Suru na Belo. Ni kalougata, ni vakacegu vinaka, qai nanuma tiko mo share-taka na video qo vei ira na nomu friends. Vinaka vakalevu, moce.